Í forkeppni meistaradeildarinnar í Dyflinni í miðri viku áður en kom að leik gærkvöldsins við Fram í Úlfarsárdal. Ágúst Eðvald Hlynsson skoraði sitt fyrsta mark í sumar þegar hann kom þeim grænklæddu í forystu eftir aðeins rúmlega mínútu leik eftir rugling í vörn Framara. 1-0 stóð í hálfleik en strax í byrjun þess síðari fékk Delfín Tsimbe að líta fyrir klaufalegt brot á Gísla Eyjólfssyni sem var við það að sleppa í gegn. Við tók tíðindalítill síðari hálfleikur þar sem Blikar spiluðu einum fleiri og sigldu 1-0 sigri í höfn. Breiðablik með 30 stig í þriðja sæti deildarinnar en Fram á hinum endanum í því tíunda með 14 stig, tveimur stigum frá fallsæti. Blíðskapar veður á Hásteinsvelli í dag, sól og logn, aðstæður sem að bæði lið þekki ekkert sérstaklega vel. Eyjamenn byrjuðu leikinn betur og á 13. mínútu leiksins fengu þeir vítaspyrnu Keflvíkingar brutu klaufalega á Bjarka Birni Gunnarssyni. Felix Örn Friðriksson steig á punkti fyrir IBVF en spyrna hans hafna í þversláni, en markalaust. Fyrsta marki kom aftur á móti á markamínútunni frægu. Alex Freyr Hilmarsson átti þá frábæra sendingu upp í hornið á Oliver Heiðarsson. Hann skildi vardamanni eftir í rikinu, lagði boltan í teginn þar sem að Hermann Þór Ragnarsson gat ekki annað en skorað 1-0 fyrir IBVF. Keflvíkingar byrjuðu síðar hálfleik með látum og hinn skemmtilegi Sami Kamel jafnaði leikinn með góðu skoti í teignum. 1-1 og allt galopið. Hagur Eyjamanna vænkaðist á 64. mínútu er Keflvíkingurinn Sindri Snær Magnússon var rekinn af velli fyrir háskaleik. Ívar Orri dómari aldrei í vafa og rak Sindra umsvifalaust í sturtu. Eyjamenn voru nálægt því að tryggja sig sigurinn á loka sekúndu leiksins en allt kom fyrir ekki og liðin skiptust því á jafnan hlut í Vestmannaeyjum.